Pernah dengar? Fakta aneh ini, jerapah hampir tidak pernah batuk, bukan karena mereka super sehat, tapi karena struktur tubuh mereka benar-benar unik. Leher jerapah yang sangat panjang membuat mekanisme batuk jadi hampir mustahil. Untuk batuk, tubuh butuh dorongan kuat dari paru-paru ke tenggorokan. Tapi pada jerapah, jaraknya terlalu jauh, sehingga dorongan itu hilang sebelum sampai ke atas. Selain itu, jerapah hidup di alam terbuka, jadi mereka jarang terkena debu pekat yang bisa mengiritasi saluran napas. Itulah sebabnya jerapah nyaris tidak pernah batuk seumur hidupnya. Saking jarangnya, sampai sekarang belum ada rekaman jelas tentang suara batuk jerapah. Aneh, tapi nyata hewan setinggi itu. Ternyata hampir tidak punya suara batuk. Fakta yang sederhana, tapi bikin kita sadar, dunia hewan selalu penuh kejutan.